¿Qué es Cop City? Cop City es el nombre dado por aquellos contra un proyecto masivo propuesto por la policía en la ciudad de Atlanta, en el estado de Georgia, en el sureste de los Estados Unidos. Cop City sería costar 90 miles de millones de dólares y destruya 1.21 kilómetros del bosque Welaunee, el nombre Muskogee, de creek indígena por esta tierra. Después de los levantamientos en respuesta al asesinato de George Floyd, las fuerzas policiales en los Estados Unidos se están fortaleciendo. Este proyecto es el último intento de represar las revueltas urbanas y militarizar la policía. Una ciudad simulada sería construida para taladros contra los manifestantes, donde la gente son considerada combatientes enemigos y la policía el ejército. Es una visión muy distópica. En otra parte del bosque, Shadow Studios, también conocido como Black Productions, una corporación de medios de entretenimiento, quiere construir un escenario de sonido masivo, un lugar de donde el futuro del espectáculo sería producido. Estos tipos de distracciones facilitan el mundo artificial que nos separa y distrae de nuestra pena, las imposibilidades de vida capitalista y la destrucción de la tierra. Esta lucha combinará muchas luchas. Es la lucha por la tierra, la lucha contra la policía y su violencia, la lucha contra los cárceles y esclavitud moderna, la lucha contra la continuación y mutación de colonización de la tierra indígena, la lucha contra las distracciones de capitalismo espectacular que destruye nuestro mundo real por una imagen falsa. Luchamos por la tierra, el mundo real y los curas por las enfermedades de esta sociedad, la abolición de esto. Por más de un año, la gente vive en bosque Welaunee y lo defiende contra destrucción. Por su defensa. Por el mayor del tiempo, la policía tiene miedo para entrar al bosque. Pero en los meses recientes, la represión ha crecido. En diciembre, 6 defensores del bosque fueron detenidos con cargos de terrorismo. La semana pasada, en marzo, gente aún atacada en el bosque fue encarcelada con cargos similares. Estos cargos representan una escalada contra los derechos supuestos de reunión y protesta. El Estado utilizará leyes contra terrorismo y seguridad nacional que invalidar esta lucha. En el 18 de enero, la policía se mata una defensora, se llama Tortuguita. Tortuguita fue una anarquista indígena, una pareja amorosa, una amiga querida, defensora del bosque, médica entrenada, alma valiente y mucho, mucho más. Su asesinato demostrará el miedo de la policía y la desesperación del Estado que represar la resistencia ecológica y abolicionista. Usualmente el Estado usará métodos Morehouse did bring attention to the issue, but this was a culmination of Clark Atlanta University, Spelman College, and Morehouse College. We all got together and recognized that this is not something that needs to be built in our city. I don't know what I can and can't do, but no justice! No justice! Poder colectiva y el poder de este movimiento. No necesitamos una mártir, pero el Estado nos dio una. Se robó nuestra amiga y nos dio un símbolo. Recordamos nuestra amiga, una individua, una humana. Convertimos el horror de su muerte en fuego. Para vengamos Tortuguita, para defendamos Welaunee, nosotros decimos, Cop City nunca será completar. Nuestra lucha en el bosque se entretejido
con las luchas en México, en Chiapas y Oaxaca, en Wet'suwet'en, en Walmapu, la tierra de los mapuches que los colonizadores se llama Chile, y en toda de la tierra de las Américas de Abya. Hablamos en este español roto porque deseamos conectar con las luchas aquí y en esta parte del mundo. Espero que es posible que conectamos a través de las violencias de las fronteras falsas por la defensa de la tierra, por la próspera de vida fuera del capitalismo. Por más información, defendeatlantaforest.com en inglés, defendeatlantaforest.com. Y para conectar a nosotros en español o inglés, caos-star@riseup.net, CHAOS-STAR@riseup.net. Es el correo electrónico de un periódico fanzine anarquista y autónoma de Nueva York. Gracias.